I nos ta kla pa nos kontinuá e tardi ku e programa Kòrsou ta Papia. Bo sirbidó Ashley Sena ta join Dili Constance riba e tardi aki, e djarason aki, dia seis di desèmber aña binti 25, dia di San Nicolas. Dili, ki regalo bo haña? Nos ta kontento ku biaha nos e tardi bo ta den e programa ku ta diferensha riba bo dial, bo skuchando Delta FM, e diferensha riba bo dial di e programa kaminda nos ta Dialogá, interkambiá, opiná, duna pensamentu. Nos a bini huntu pa nos analisá, skucha, tende, evaluá, duna nos manera di mira i nos konseho ora nos trata asuntunan di interes general òf asuntunan di interes di momento. Ke pensamentu for dje multitut di opinion, pensamentu ta sali ideanan, ta sali konsehonan, ta sali pensamentunan. Ta sali ideanan kreativo, posibel solushon pa problemanan i retonan ku pais ta enfrontá. Bo bini un bia mas beta den Kòrsou ta papia, manera na vários okashon tambe nos ta hasi ora tin temanan di interes general i ku nos ta kere tin gruponan ku por papia bon riba e tema ei, analisá e tema ku e pueblo, duna informashon, nos ta invitá nan pa Kòrsou papia ku. Ya tardi no ta eksepshon, riba tardi ya ke awe Kòrsou ta bai papia ku, dus pone bo skucha, tende, analisá, abes Kòrsou ta skucha, tende, analisá. Ora nos para keti papia ku un representante di un grupo importante di nos komunidat, persona ta representá penshonadonan di Ennia. Mi ta kere tin un notisia ku a dominá e aire último lunanan aki, e aña aki lo bo bisa ta práktikamente situashon finansiero rondó di Ennia. Segun hopi, un di nos retonan di mas grandi ku pais mester enfrentá pa loke ta situashonnan finansiero, retonan finansiero, segun hopi, ni e problema di hospital ta asina grandi manera esun di Ennia, ku ta eksigí tambe solushonnan difísil. I den kuadro betari nos tin un di nos representantenan dje di ASPEN ku ta par pa Asosiashon di Penshonadonan di Ennia, Den personahe di señor Stanley Coffey. Señor Coffey bon tardi, bon bini na Kòrsou ta papia. Bon tardi señor Constancio, bon tardi pueblo di Kòrsou. Ami ta señor Isenia, señor Constancio nos kolega, si korekto si. Ok, i nos tin tambe nos señor Elgin Felipa. Señor Felipa bon tardi, bon bini na Kòrsou ta papia. Bon tardi dòkter. Si, un placer pa nos secretario tin pasando e programa importante aki pa nos papia riba un asunto ku ta keda ta noticia ketu bai. Laat mi puntra pa loke ta penshonadonan di Ennia, unda nos ta awor aki? Unda nos ta pará? Tin kasonan den korte pa e informashon ku boso tin, unda henter e proseso aki, unda nos ta den e trayektoria di e problematika aki? Unda nos ta na momentonan aki, señores? Nos no sa mashá. Laga mi bisa esaki, nos sa ku tin kaso den korte, nos sa ku ta Banko Sentral ta representá Ennia den e kaso aki dor ku nan tin Ennia bou di kuratela. Tin kaso kontra e grupo ku a saka sèn i no a tres'é bèk. Anto status ta ku tin un tussenvonnis di algun luna pasá, anto nos ta wardando den kuminsamentu di otro aña pa tin mas bista riba E tereno di Mullet Bay ku hues a pidi pa haña informashon pa despues djei bini un vònis definitivo. Ok. Na bo opinion señor Coffey, na bo unda nos ta na bo pensamentu? Bon, mi ta kere manera sa presidente bisa awor einan, e ta un pregunta grandi pa nos tur, pasobra realmente bo ta haña bo konfrontá komo penshonado. Den un situacion asina di cu ta hopi vervelend, hopi hende no ta para ketu, manera popularmente ta worde bisa ora bo ta bay cu pensioen, bo ta bay goza di un bida dushi cu kico kico. Ojalá cu tabata asina e berdad, pero nos ta lubida cu ora bo bay cu pensioen, tur bo entradanan, entrada basico cu bo ta tin prome cu bo ba, di mes ta bay bira menos, so bo ta bay cobra menos na modo di papia. Awor. Den e cuestion di Enya kinan cu nos tur haña nos mes confronta cune cu tur e asunto di Ansari cu tur eseinan, bo ta tende yen cos di afwikkeling cu doorstart cu kico cu eseinan. Nos mester para keto cu si nos papia di afwikkeling ta de facto cu Enya na dado momento ta bay stop di existi. Den momento cu e stop di existi, nos ta papiando di un grupo di mas o menos un 4000 y pico hende cu ta cobrando, bo ta un par di carera di binti y pico mil ainda cu no a yega na beurt ainda pa cobra, pero den futuro si lo mester bay cobra. O si no e no stop di existi, esun na futuro ey nan. Bienestar ta na peliger ku nan lo no bai kobra. Bo tin e trahadónan aktual ku ta trahando den empresa tur tin ku bai kas. Ya. Bo tini e konsekuensianan finansiero di tur esnan ku ta kobrando ku nan sèn ta bira ménos pasobra bo ta bai haña ménos sèn, ta bai papiando di inkorting keseinan. Anto e nos sa kaba ku bo ta bai haña bo ku un grupo grandi lo bai kaba kai bou di e armoedegrens loke nos ta yamando esei yorinan. Keme ku tur e kuestionnan ku nos tin den komunidat ku nos tur sa parti ekonómiko di komersio ku kosnan ka bira karu keseinan anto e e penshun ku bo ta bai haña despues bai bira ménos bo no sa mes kon bo ta bai biba na modo di papia. Anto bo tin bo obligashonnan finansiero por ehèmpel si hende ku tin hipotek. Otro ku tin a spar pa nan yu un studieverzekering òf pa spar pa pa sierto otro kosnan, tur e kosnan ta bira nulo, bo ta bay pèrdè nan. Anto no lubidá e preshon ta bin di otro banda tambe ku bankonan ku tin areglo ku tur hende ei tambe ta bay ta bo e preshon pasobra nan sa unda nan ta bay kue. E hendenan Ke paga, pero nan no tin mor di paga. Correcto, si. Anto cu tur e otro gastonan cu nos tur sa cu nos tin den nos huishouding, por ehempel di Aqualectra, di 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 telefon, cu tur eseinan, anto bo ta sòru pa bo biba cu tur eseinan, cu gasolin, cu tur esei, unda nos ta bai? Ya, definitivamente. Laat mi cuminsa na punta prome, e asociacion aki di pensionadonan, ken boso ta representa? Trahadornan, pueblo, aseguradonan, ken e asociacion aki ta representa en realidad? Seres. Aspen ta para wanneer bo ta bo ta bisa dòk Asosiashon pa Penshonadonan di Ennia. Nos no ta representá solamente e e personanan ku a traha na Ennia, ke men èks trahadónan di Ennia. Nos ta representá tur hende ku ta kobra penshun na Ennia. Ora Ennia ta un kompania di seguro kaminda kualke kompania por sigurá su personal su penshun na Ennia. Anto tur hendenan ku ta kobrando penshun, tur hendenan nos ta representá awor aki. Ban bisa un dje rason ku ta motivando kualke solushon pa Ennia ta e echo, kiko lo ta e senario anto kisas ta bon pa pueblo komprondé pasobra tin e ta punto bisa bo hasta dikon pueblo henter mester paga pa un grupo, dikon pueblo mester paga kisas pa mal maneho. Ki lo ta e konsekuenshanan real? Bo bisa ku si di bèrdat no bin niun forma, ku si simplemente e lugar bai bankarota, a hòle uit, ki lo ta e konsekuenshanan? A tin tin menshon ku penshon lo biba na mitar, pero bo so a kalkulá ki lo ta e konsekuensha real ku si na momento aki no injektá plaka den ende den kualke forma òf doorstart òf ontwikkeling, ki lo ta e konsekuensha pa pa komunidat i pa penshonadonan? Un dje konsekuenshanan direkto ta ku bo ta bai haña un grupo grandi di hende, miles di hende, ku no ta bai tin entrada. Awor nos no ta bai te einan, nos ta bai kaminda a papia di posibel kòrting. Kòrting ta nifiká ku ta kòrta parti di bo penshun. E promé porsentahe ku wòrdu menshoná tabata di 80%. Ke men di kada shen florin ku bo ta kobra di penshun bo ta bai kobra 20. Loke ta un desaster pa nos komunidat. I manera Koffie a bisa un rato ei, hopi hende ku awor aki kilo kilo ta riba bestaansminimumsgrens lo kai boi dje pisá. Pa no papia mes ku si bo eliminá penshun. I esei ta un kos ku gobièrnu mester realisá. P'esei gobièrnu ta hasiendo su esfuerso tambe pa buska un solushon pa e kos aki. Moda ku henter komunidat por keda eksistí. Pasobra bo no mester onderschat e e balor ku un Ennia tin durante añosnan ku el a drenta den komunidat, ku si si e esenario ku dòkter ta pinta ei, bo tin mas ku kuarenta i piko por shento di bo poblashon ku si nan no tabata pober nan lo ta pober. Ya, ya. Asina mes nos ta remarká ku manera inflashon i kosto di bida ta birando awor aki, asta hende kobrando penshun basikamente ku ku nos ta mira asta middelklas en realidat awor aki ya ta kai kaba bou dje grens di armudo. Un realidat ku nos no para keda den pais aki pero praktikamente pa Kòrsou kasi 50% di bibando bou di e ora CBS publiká e sifranan nobo di e bestansminimum ta bay realisá ku ta Mitad di Kòrsou ta bibando kaba, mayoria penshonado bibando den grensa di pobresa kaba. Sigur, sigur. Mi por kohe e grupo di penshonadonan mes. Anto no ta un penshonado ta depende di su penshon. Mayoria bia tin mas hende su tras. Sí, imagina, sí. Por tin por lo menos uno. Famia, no? Men si bo tin 25 mil hende ku ta sintá ta warda, nan tin pólisa ku ta kore na Ennia, nan tin ku kobra den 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 futuro, ta tur luna tin hende ta ba ta ta baku penshun na modi papia. Pero kada un tin un te dos hende nan tras. Ke men pone tur hende nan riba e lista di e poblashon ku nan entrada no ta bai yega. E impacto tambe riba henter e sistema seguronan, banconan ta enorme tambe. Si no mester lubida tambe den henter e ciclo ey, e grupo di pensionadonan cu ta cobrando actualmente, depende di nan entrada, nan tambe ta pagando impuesto, belasting. Corecto, si. Si e bay bira menos, gobierno tambe ta bay sinti efecto riba e parti di entrada cu e ta custuma na e normalmente tambe. Ke mende gobierno tambe lo bay sinti fuera di banconan cu tur e otro gremionan cu tin por ehempel den comercio. Kendenan no tin cen con nan ta si bay cumpra por di ser un zapato, un paña, un kico cu tur esey sin papia di di supermarketnan na modo di papia. Ya. Prome cu mi yega na analisa e scenario cu tin riba mesa pa posibel solucion of alternativa pa pa Ennia, e unchi preguntanan obvio ta cu Tin espasio pa penshonadonan via e asosiashon tòg buska kaminda pa korte pa mi ta maginá mi ta un derecho ku bo a build no ku mañan Dios ke tin un kaminda ku boso por yega tòg korte i claim un kaminda daño di perhuisio pa obranan di minsa ken si ta Banko Sentral òf e akshonistanan Tin un e caminda pa corte pa boso pa exigi boso derecho pa loke a a priminti, loke a a acorda cu boso? Sí, sí, sigur tin caminda. As a matter of fact, den fin di siman nos tabata tin un reunion cu cu miembronan, anto a tuma e decision cu ta bay start di parti di pensionadonan tambe e proceso pa check in cerca OM pa wak Kon leu ta ku onderzoeknan penal? Pasobra tin hopi hende ta ta pensa ku hendenan no por bai vrij uit, manera ta bisa na hulandes. Banda di e kaso sivil ku ta kore ku nos ta wardando un vònis den kuminsamentu di otro aña, nos tambe ta bai check in pa wak kon leu ta pa persiguí esnan ku a aktua di mala fe. Of di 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 como ta bisa onverschillig. Si pasobra mama como bo a mester por ehempel pa nos sa cu pa loke ta banconan no tin un ley cu ta garantisa bo a bisa cu spardor e ta den den in de markt si cu ta garantisa bo a bisa cu bo deposito no garantisa ta aprende ta trahando riba ley si ta e garantia maxima o mi ta puntra mi mes Tin leinan ku boso sa di dje ku ta ku ta garantisá si un sentido si bo tin un palabrashon, un seguro asina ki ku nan mester kumpli ku bo ku bo por apelá riba dje i den bo mester den ámbito sivil pa buska daño prehuisio mi sa si ka ken ora ta bira asi pero boso analisá e posibilidatnan ei? Si semper semper bai wak bo un seguro ta un akuerdo legal entre un hende ku a kumpra un seguro ku e kompania ku ta Ku ta priminti e garantia. Korekto, si. Na momento ku un dje partidonan no kumpli, e otro semper por spreke an. Den e kaso ku bo no paga bo prima, bo ta pèrdè derechi riba bo seguro. Si ora yega momento ku e kompania seguro tin ku paga bo, e no tin modo di paga bo, bo por kanda bai korte. Bo ta eksigí esei. Ke men un ta asina ku bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta bashí òf bo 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 no kaminda e kana. Tin e kaminda e kana ei, natural pais tin leinan tambe ku ta protehá bo no. No e no ku ta duna bo garantia di ku si e kompania no paga nan ta bin paga. Esei nos no tin. No no tin un tipo di garantia asina, un fondo asina ku ta. No, no tin fondo, no tin un fondo asina i Banko Sentral tampoko no tin un fondo asina ku ta toezichthouder no. Ya. Ta p'esei nan tin ku hasi trabou korekto di sòru pa tipo di kosnan asina aki no tuma lugá. Definitivamente. Ban bisa komo asosiashon ora boso mira hinter e mi ta maginá mi boso ta reuní papia, analisá unda Cosa bai robes na boso opinion? Of si si nos mester pone blame un caminda, si nos mester pone, unda cos a bai robes? Bon, si nos wak bon unda e cos a bai robes ta n'e momento cu e sèn a sali cu no mester a sali. Te na e cos a cuminsa cu ta hola uit e fondonan di e compania. Bai kuné anto ri ta ya tonga den bukinan ke eseinan i se balor di di hotel ku tur eseinan ke men eseinan ta trikinan na modo di papia pa bo por salvaguardiá hasi e kos manera bo ke na modo di papia pero after all esun ku tin e control. pa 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 na nomber di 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 laga nos bisa di pueblo di gobierno ke sea ta Banco Central. Einan e kos ta ku un ka un kos a sosode einan ku e e e fondonan a sali siendo ku nan no tabata laga nos bisa outorisá pa sali. Anto einan e punto ta awor. Anto e rita loke ku presidente bisa hoy nan. Nos tambe ta bai join e parti na pa entamá e proseso na Ministerio Públiko pa bai investigá e parti einan di tur esnan ku tabata envolví einan, tantu lokal komo internashonal, pa wak ki ròl nan a hunga. Awor aki nos ke bai tira tur kos den el aire di nòmber ku tur eseinan, pero e e e outoridat kompetente pa hasi esei ta Ministerio Públiko ku tin ku hasi e trabou. Anto pa establesé en bèrdat kon kosnan a kana i ken ta responsabel al final pa e kos akinan. Pasobra un hende mester ta responsabel. Ya, definitivamente. Sigur. Awor, si? Un, un, pa bisa spesífikamente lokual ku ku Koffie ta bisa, no? Banko Sentral òf mi bisa tin lei ku ta bisa ku ora bo ta un institushon finansiero, financiële instelling, bo tin mag di hasi invershon lokal i pafó. E tin un porsentahe, sesenta, kuarenta, etsetera, bo por negoshá pa bo bisa wèl mi tin muchu sèn mi pon ke akinan, nos por yega na un akuerdo ku Banko Sentral kon bo ta repartí bo invershon. Kos a kuminsá bai malu mes mes ora ku Banko Sentral a permití akshonista invertí muchu sèn den su mes kompania. Sí, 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 sí. Anto na momento ku bo faya asina ei, kos por pasa, anto kos a pasa tambe. Definitivamente. Nos a sinta awor ku e debakel pendiente di un sentensha den korte. Hopi ta bisa, no importa kua banda e sentensha bai, ta manera un realidat ku tin pèrdidanan kuantioso. Algun ta bisa, no te ora mes ku se ban bisa si Mueller, whatever ku bini afó ora ki ta parse ku tin un kapital grandi pèrdí. Esei ta boso pensamentu tambe? Tin bisa, tin bisa, no importa ki e sentensha ta, final di kuenta tin un kapital grandi pèrdí. Òf boso tin speransa ainda tòg ku korte por duna un sentensha ku por nifiká ku e kapital ta bini bèk òf? Nos ta kere ku e kapital lo bini bèk. Solamente no mañan. No dentro di 48 ora tampoco. Ora bo ta atende caso cu un tipo di persona manera Ansary cu su grupo, bo mester tin rosea largo. Pasobra nos, e ta tuma tempo pasobra nos sa cu whatever awor ki sentencia bira, si e ta su den su contra, e ta bay Mas aleu, si e ta den kontra di nos ku Banko Sentral, tambe nos ta bai mas aleu, te men e ta tuma un proseso. Bo por un proseso ta bai sigur den kasashon, te ne nivel mas haltu. Por ta esei ei den bintikuater ni bintisinku, por ta mas leu, pero por ta parti di esei si ta kuminsá drenta mas promé, pero pa bo tin final e ta bai bira un periodo un tiki mas largu. Ya, ya. Oke, awor obviamente tur hende ta sinta ke debakel. Anto nos a skucha diferente posibilidatnan. Na promé instansia papia di un fiansa serka gobièrnu hulandes òf serka Hulanda pa di kasi un punto dos miliar pa rekapitalisá òf kapitalisá i un doorstart di e kompania. Final di kuenta Kontra tur speransa o spektativa, pa sorpresa di hopi tog a skucha un hende gobierno bisa no no, e tarea di fia ei no ku nos mes pa e proksimo 25 aña si mi ta ekiboká lo pone ten un máksimo disponibel di 30 30 mion pa aña. Ok, dus e senario ta riba mesa. Kua ta e senario, kua ta e e posibel solushon ku boso komo asosiashon ta bisa ta nos preferensia? Den e senarionan ku ora menshoná di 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 fiansa ku Hulanda e tempu, kuando boso lo taf tabata e mihó opshon pa deal ku e problema aki Wak, komo e asosiashon? problema di Ennia bo por bo por deskribí den un palabra, solvabilidat. E kompania, tur institushon finansiero mester tin un bepald porsentahe di kapital p'e ta solvabel. Nos mira tin tin otro fondonan ku ta papia di shen tres, shen kuater, shen dies, etsetera. Ennia tambe mester ta den e serkanianan ei pa bo ta solvabel. Nos ta komprendé ku serka bankonan, por ehèmpel, e porsentahe ta hopi mas abou. Pero serka kompania seguro, foral serka fondonan di penshun, bo mester papia di riba 100%. E remedi krusial ta pa hasi Ennia solvabel. Ta kestion di stipulá kiko e. montante mester ta, lòs for di loke Hulanda pone komo na nos disposishon, ta di di stipulá kiko e montante mester ta, anto purba yega na e montante ei. Dje montante ei nos sa ku Ennia mes tin sierto kapasidat, pasobra e kompania t'ei. T'ei, si, t'ei. Nos sa ku korte a apuntá kaba sierto montantenan ku Ansary tin ku bai paga, òf e grupo tin ku bai paga, tin ku trese bèk. Anto kisas ta e verschil den loke Ennia tin mester na solvabilidad ku loke e nos a kalkulá ei, ta lokual bo tin ku hinka den komo gobièrnu, komo Banko Sentral, pa bo saka e kompania su nanishi riba awa. Dus básikamente boso pensamentu sobre mi scucha tòg lo ta kapitalisá Ennia i no lag'é bai e struktura ku bai muri su mor òf afwikkeling. Sí, pasobra katobe nos ta papia di e konsekuensianan di ora ku Ennia no t'ei. Awor gobièrnu a práktikamente a opta pa e modèl di afwikkeling. Te ta riba mesa awor aki, tin un desishon konkreto riba esei kaba na bo, segun informashon ku boso tin, tin un desishon konkreto ta afwikkeling ku ta bira? No, no, no tin un desishon konkreto. E tabata e promé reakshon di gobièrnu. Despues di ei nos sa ku ta tin komishon, gruponan di trabou ku tur mester a yega na mas modèl. Nos a komprondé ku algun siman pasá ta tin resultado di e modèlnan ei ku den gobièrnu ku den Banko Sentral Mester konkretisá nan i pa trese nan dilanti kon ta bai solushoná eni. Pero den gobièrnu tambe Minister Minfin tambe ta realisá ku bo no por sera porta di eni zomaar. So el a bisa personal eni no ta bai sera. Ke men bo ta papiando di sierto modelnan di doorstart. Ok. Pero a mensha ora si Dios ku ta bai ta un model ta bai tòg su bamisa den 30. Laat mi splika, e afwikkeling ei kiko realmente, bamisa loke a wòrdu menshoná na promé instansha, kiko boso a komprondé ku afwikkeling lo nifiká? Ki lo nifiká pa esnan ku ta awor aki kobrando penshun, esnan ku den futuro, kiko e afwikkeling lo nifiká pa nan i pa esnan ku ta kobrando awor aki? Bon, e afwikkeling manera nos a komprondé nan ku Despues tempu e kompania tin ku e kompania ta bai kibra, ya, anto di mes bo ta bai haña bo ku e kòrting ku ta bai bini tambe, ku tur e penshon loke bo ta kobra ta bai bira ménos, anto esei ta pa e grupo ku tin awoki, pero e personanan ku ta futuronan ku tin ku bini aki tantu aña no tin niun garantia pa nan, ya, ke men poko poko bo ta bai haña bo ku e kos ei ta bai redundá den e parti ku. E ta bai bira kaba na nada, e hendenan tur ta bai patras, anto ora e konsekuensia ku ta bai bira un problema nashonal. Ta p'esei nos ta konsiente di esei i nos ta bringa fuertemente pa e doorstart di e kompania na modo di papia. Pasobra nos no ta wak solamente pa e kompania keda kinan loke e presidente bisa di e solvabilidat di e kompania, Pero nos tin ku wak tambe e e e e ku Ennia por sigui operá, manera nan a bisa ora ku nos a mira resientemente oke a sali publiká ku e otro dos otro pianan di e kompania ku ta Schade ku Zorg si no tin niun problema. Ku aparentemente nan lo tin nan lo a a a a registrá ganashi den e sektornan di aña ku a kaba na moda di papia. Anto e grupo Ansari a kue Tene esei duru tambe bisa ate e dos e ke men ene por sigui normalmente pero e ta lubida e otro parti ku a wòrdu saká na modo di papia ku e ta papia riba dje ke men pa e e no ta ni wòrdu ke esei ta purba ku no mester lubida riba esei loke el a hasi ta konsider'é ku a lag'é hasi ke men e hasi segun e e no hasi nada malu pasobra ya e ta businessman e ta. Sèn e ta wak, e ta invertí aki, invertí ayá, anto ganashi ta wak. Ya. Matias ta bisando ku e afue ke len lo enserá tambe, kisas klará mi riba pidi, pasobra un bia mas atrobe mi ta kere meskos ku bastante hopi informashon ku nos no sa eksaktamente, hopi kos tirá den laire manera pa pòp juist pa bini diskushon riba nan ke bo tin mihó mihó posishon. Pero tin un pensamentu ku e afue ke lo enserá ku bo ta garantisá pa mester ta ke e último persona, por esempel di binti sinku, trinta aña. Bo misa ku ku lo lo den sigur lo por kobra un parti substanshal di su di su di su penshon. Esei ta e realidat òf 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 ta kuenta de hadas òf ta ende realístiko? Mi ta hari pasobra tin un hende ku aki dies aña tin ku bai ku penshon. Anto ki ora ta despues di diesinku aña si e ta keda ku penshon. Bo komprende ke e e e model ei no ta No ta no ta solushoná e problema. Ta p'esei mi ta bisa e ta e promé reakshon. Pero nos no por bisa ku e ta e modèl ku ta ku ta solushoná e problema di e ni dje ni dje penshonadonan. Sí. Bo a bisa komo representante tòg òf un asosiashon representando penshonadonan boso ta awor invitá Den kualkun dje komishonnan ei pa skucha boso pensamentu, boso ideanan, i by the way boso personanan ku mes a traha na Ene, mi ta magina mi tin sierto bista di kon henter kos ku tin ka den otro. Boso ta boso ta parti di algun grupo di trabou òf grupo di pensamentu pa solushon Ene òf No, nos no ta nos no ta parti. Hustamente mester tabata tin un reunion kaminda lo a bin duna informashon ku nos tambe lo tabata partisipá, pero e reunion no a sigui. Einan minister di Financia mester tei, anto di Banco Central tambe mester tin gerencia cu lo bin duna, gerencia di Ennia tambe lo bin duna informacion na personal, na e otro centralnan sindical cu tambe tin hopi hende cu ta den pensioen einanan den na Ennia, cu tambe tin cu bay baco pensioen ke men tur esei nos tin cu salvaguardia. Anto e reunion no a tuma lugar, anto nos tur ta sperando pa e reunion tuma lugar pa nos sa Kiko precies ta bira e outcome. Ja, ja, ja. Pero nos tin speransa ku e outcome ta bai ta positivo pasobra tur hende ta realisá e debacle ku komunidat ta keda kuné si bisa Annie no tin. Ja, ja, ja. Di otro banda, di tur manera le nifiká whatever solushon nos pensa, si nos papia di un un fiansa hulandes, Nos ta papiando di por lo menos awor aki por ehempel a papia di un interes di puente tres punto algo por shento pa aña cu na interes so fácil un punto milyar bo papiando cuente trinta y pico miyon florin dus cu of of si ta aflosse lo nifica si yu si ta di gobierno di tur manera nos ta bay tin un elemento cu ta bay pisa riba presupuesto di gobierno cu awor aki by the way ta perason y tampoco ta sperando henter un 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 como ta bisa? Un nota van wijziging of un nota di cambio pa henter e presupuesto aki. Pasobra tambe tin cos, bo a mester e debakle aki, boso ta, boso, boso, boso na altura, pero pa e pueblo por scucha dje grupo aki tambe e consecuencia dje decision aki pa comunidad. Bo a bisa pa loke den, den, pa loke ta si gobierno mester su fiansa of si gobierno mester pone di su fondonan den e henter asunto aki priva. Sí, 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 sí. Wak, e dilema ta e kompania ta un kompania privá. Pero su konsekuensianan no ta e e klientenan so òf e kompania so ta karga nan. Henter komunidat ta bai karga nan. Ta p'esei e ta bira un un dilema ku gobièrnu tambe mester tin atenshon p'e. Nan tin atenshon tambe. I mi ta bisa bo gobièrnu ta trahando riba solushon pa e e e e problema di Ennie aki. I vooral pa e no pa e no tacha e komunidat. Pero bo no ta bai sali for dje sin e tacha e komunidat. Pasobra si bo laga e kompania bai, bo ta bin haba ku problema sosial, problema finansiero den komunidat. Si bo yuda e kompania, bo ta finansia bo mester pa bo yuda e kompania. Nos ta bisa si ku si bo den doorstart òf den e 30 miyon ku tabata papia di dje tur aña ei, ku bo ta bai paga penshonadonan anto e kompania ta bai ta bai muri, bo ta hinka sèn den un un penshonado ku bo no ta bai haña nada bèk p'e. Den doorstart ainda bo ta bisa bo ta invertí den un kompania ku bo ke p'e sigui eksistí i den kaminda e kompania ei mes ta kuminsá paga bo bèk. E kompania ei tin ku haña sèn bèk di esnan ku a saka sèn indebido. Ya, tin un ehempel awor aki, por ehempel di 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 Girobank ku dus ku kon ku bai bin laga un banda ku e ta logra paga tur kos, pero e ta demostrando ku e ta performing basta bon tok pa situashon ta otro, no ta igual pero. Pa loke ta kobrando bo ta bo ta ripará ku e sèn bo sèn ta bini pero si bo bisa dal sera hende ta stòp di kumpra seguro no. Anto ora hende stop di cumpra seguro, e compania su cash flow tambe ta bay sufri. E pensamentu tambe si hopi hende menciona dicon no por ehempel bo ta haci cierto fiansa recapitalisa parcialmente, kisas no 1.2 milyard. pero opta pa otro kompanianan salú den e branch di por ehèmpel Leven, por ta yam'é APC, Vida Nova òf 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 asta otro kompanianan di seguro saludabel, tòg tuma e portofolio ki aki over. Bo sa bo sa a konsiderá e a skucha di e posishon ei tambe, bo sa pensamentu riba esei? E tabata un dje alternatifnan tambe ku a wòrdu menshoná, pero ta negoshi tur ta hasi, no? Ya. Na momento ku bo ser un seguro ora bo ta tin 30 aña, anto bo tin ku tuma bo over bo tin 50 òf 60, bo prima ta bira hopi mas karu. Ya. Paso bo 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 fecha di ekspirá tambe ta mas serka. Bo wak ke men un ta asina bo por kohe één op één, wenen ta tuma e één op één. Sí. Na prese mi a menshoná tambe si por ehempel si parsialmente, bo a bisa lo bisa wak en bes di mi hinka 1.2 Of of mi sa pa 30 aña, 30 miyon tambe ta casi ta mesun un milyard ey. Ta mesun cos casi. Dicon no por ehempel parcialmente, ki mi sa bo sa parcialmente bo ta bo ta bo ta inverti of bo ta ya un capital ta pasa pa un otro compania cu y ta tuma sobre e portofolio of a considera e cos ki en serio tin tin tin. Si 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 si. E ta un cos e ta un cos cu sa sosode den comunidad. Si. Un kompania, kompanianan sa kumpra otro su portfolio. Korekto, si. Pero den den kaso asina aki e kompania ta bai kobra e kliente mas tantu prima. Ya, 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 ya. E ta konta no pa bo penshun so, e ta konta pa bo seguro di bida mes tambe. Pasobra tur e kosnan ta basa riba seguro di bida. Ya, ya, ok. Segun nos ta bai den programa mi ta si oyente tin pregunta, komentario, observashon òf loke sea ku bo por ta kuné tambe si di bo bon. Mi sa ku ta un tema tiki tékniko unda tur hende ta komprendé bon bon i tin hopi informashon ku nos no tin, tin hopi informashon ku bo ta pendiente di dje, por ehèmpel sentensha den korte. Pero si bo tin kualke pregunta sinti bo kompletamente liber oyente tres bia ocho sero dos sero sero, tres bia ocho sero un segun si bo pregunta, komentario, observashon segun nos ta dialogá riba e tema importantísimo aki ku mi ta kere ku Nos mester perdé fo'i bista pasobra di bèrdat mi ta keda un dje kosnan difísil. E reto aki, esun di hospital, ta dos asuntu ku ta bai afektá finansa públiko den un forma profundo pa e próksimo añanan ku ta ku ta ku ta ku ta sigui aki. Awor, mi ta kere ora bo mira henter e e asuntu aki di di Alan sucha oyente kisas. Oyente bon tardi, bon bini na Kòrsou ta papia. Aló, bon tardi. Bon tardi señor. Si, bon tardi. Bon tardi señor. Aha. Mi no esei mi kier hasi un pregunta no, pero mi ta dje tecnico y den e teoria cu tin awor aki. Pero mi kier pes un ehempel pa meneer Licenia ta dje pa mi. Mi ta cueda un un semaforo, ta verdad tin luz cora, oranje cu berde no. E berde ta bon. E oraño bo tin ku ya kuminsá watch out, ante kora ya bo ta tin problema. Ta tin un un tin un sistema ku ora bo sta mira e den yega den oraño ta sali fe berde kaminda tur kos ta andando bon el ta den oraño prome ke den rood. Mi a komende mi pregunta señor Isenia? Si, si, nos ta komende bo pregunta. Dus e pregunta ta ku dikon tur hende warda ora ku praktikamente baka baka kasi hoga na pos. No tin señalnan ku nos por a bisa ey shonan tene kuenta ku esaki. Si, ta tin kos ku por a bisa tene aki tin un situashon peligroso aki kisas lo bisa ta nan trabou òf ta tarea di Banko Sentral. Laat mi skucha tòg opinion di asosiashon, si. Si. Tabata tin señalnan fo'i hopi tempu kaba. Banko Sentral tabata señalá tambe, tabata skibi karta, tabata avisá, tabata hasi tur eseinan, waarschuw e akshonista p'e kosnan straño ku ta pasa i e no tabata tuma e kartanan na konsiderashon i Banko Sentral no tabata aktua tampoko. Di informashon ku nos a haña ta un luna despues ku a sali for di gerensia ku ta tin e presidente ku ta tin ei, Banko Sentral a denta Ennia. Bo manera ke men tur loke tabata hasi ta ku bendishon, no bendishon of por laga pero sin aktuashon korekto. Ya, di Banco ya, Central. ya, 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 Te men ya. tabata tin e luz oraño, e luz berde, etcetera. No, mi ta kere obviamente henter e caso aki, giro y otronan a pone Banco Central di nos den un luz hopi, hopi, hopi scur. Of of bo a bisa bo sa e instituto ku bo a bisa ku ta konfiabel ei mi ta kere sea un si mester score awor ke lo score komo un institutonan hopi defisiente i lo score un dik onvoldoende hasta preguntanan di integridat seriedat dje instituto aki mi ta kere ta den spel awor aki definitivamente mi ta kere e ta un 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 bon bon pregunta sigur. Biniendo bek riba e Posibel solushonnan pa e pa e kompania i kontinuidat. Obviamente, dikon boso lo a bisa e e pensamentu di e e fiansa hulandes ei no? Ki boso pensamentu ta riba e e e oferta di parti Van Huffelen i otro e tempu ei di kiko ta ta pensamentu dje di e asosiashon aki enkuanto e oferta di un punto dos miliard ei? Bon, riba esei ya e nivel ei nan bo ta yama nivel gubernamental, gobierno djaki ku gobierno di Hulanda pa tokante di e e posibel fiansa ku tur eseinan ku den prinsipio nos a komprende ku gobierno no tabata pará masha reseptibel p'e, pero despues aparentemente a bini un drawback riba eseinan ku gobierno a wanta. Ku no bai den riba esei nan bin ke asuntu di e 30 miyon manera nos a tende di dje nan kaba. Pero kon ku bo wak riba e totalidat einan mester wak kon bo ta bai sigui pa bo por logra haña e parti pa bo yega na e solvabilidat. So nos ta kere en prinsipio ta e asuntu di hasi e kompania solvabel. Kon bo ta si yega na dje? Bon ya, nos komo grupo di ASPE nos ta bringando awor akinan huntu ku e sindikatonan pa logra haña mas informashon, mas kos konkreto ku tur esei nan por haña di parti di gobièrnu i Banko Sentral i gerensia na mesa pa nos por tin haña mas informashon i tambe asta pa e trahadónan pa nan sa unda nan ta pará oy en dia, pasobra nan tambe ta insigur riba e totalidat. Anto einan e kos ta mester bai yega ora ki nan nos tur sa ku gobièrnu tambe a instituí un grupo di trabou di ekspertonan pa sigui traha riba e modèl ku lo mester bini pa wak kiko ta bin sali afó. Anto e kosnan no a bini bèk awor ki nan ta tin reunionnan planeá ku a para ku ke nos a spera ku Riba término kòrtiku ainda, si ta posibel ainda den e luna aki ainda, ku lo por yega ku nos ta haña sierto informashonnan ku bo ta bai kaba ai tòg ku algu laga nos yam'é positivo ku bo tin sikiera un bo ta hala un tiki rosea na moda di papia ku bo ta bai sera ai pisá pa bo bai habri bo bo sa ku parti insigur kiko ta bai pasa i vooral e trahadónan ku tur eseinan awe. Mi ta imaginá mi ku boso tambe a tuma nota di kasonan tòg den korte na Merka kaminda nos komo di yu di señor Ansari dòkter tin otro kasonan i claimnan bionario kontra òf mi sa ta Banko Sentral òf ta Ennia mes. Boso a tuma nota dje esei? Laat mi bisa aki, komunidat ta masha tiki informá riba e tema aki, anke debe tin konsekuensha pa nos tur, no sa nada pero nos sa ku debe tin konsekuensha por supuesto. 30 miyon por traha segun mi iets van kasi tres en pico kas pa aña ke men di di tantu hende ku tin mester e por drecha un kantidat di kaya den pais aki nos pidi di enseñansa ku ta bai pa gewoon letterlijk un hende plunder un lugar i nos ta kohe plaka di komunidat tira den baria aki. Boso na altura toch di e kaso kaminda e e informashon ku boso tin Pa yuda nos kisas ku ta buskando informashon tambe di e kaso di e yu di Ansari na Merka tòg kontra Ennia of Banko Sentral of Sí, sí, sí. Sí. Nos nos a tende di e claim nei tambe, pero nos no ta nos no ta duna duna seriedat na e kos nei. Ya, ya. Pasobra si bo ta un un mandatario un no mandatario si bo ta un dirigente den e geval aki bo ta un komisario bo ta un direkteur of bo ta un Bo bo ta responsabel pa resultado dje kompania. Esei ta segun nos leinan akinan. Ke men kua kaso ku bo gana na Merka ta pa konsumo dje aya banda. Pero akinan bo ta keda responsabel. BW ta hasi bo responsabel pa tur loke bai robes den e kompania. Nos di Banko Sentral mi ta kere otro kos tambe ku a sorprende hopi hende ta ku Den tempunan, nòmbernan di prominentenan, nòmbernan di personanan konosí den komunidat ku a sinta riba, a sinta den Raad van Commissaris, den Hunta di Komisario dje kompania aki. Kon kon esei ta kai meimei di di e asosiashon di penshonadonan? Tòg ku tin personanan di komunidat ku ta. ku ta ku ta konta ku rèspèt ku hopi hende semper a a a ta tin masha bon impreshon di nan, entre otro un eks gobernador ku entretanto ta bira ser miembro di Raad van State ku nan a pidié pa tuma honor na su mes, el a hasié tambe. Ke ke ta bisa bo san tòg ora tin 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 figuranan konosí den komunidat tòg i ku tambe einan nos tin di bisa den nan ròl di vigilá pasobra den komisaris nos lubidá bo no ta wak únikamente interes dje akshonistanan nos tur stakeholders, klientenan tambe. Sí. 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 Bon, nos por bisa ku einan ku den e grupo di nos, bo por bisa e miembronan di nos, ku nan a tuma e nota di tur e totalidat di tur e publikashon ku ta sali den prensa segun dia ta bai, ku ku bo sa tòg, mi ke ku e palabranan hopi pisá, pero tòg laga mi ku esun, laga nos bisa riba liña ku hopi asombro kon bo ta haña tòg hendenan ku nos tur ta konsiderá ku nos ta tin hopi rèspèt pa nan, ku nan ta sinta den e komisariado. Ku nos tur sa ki ròl bo tin e ideanan komo komisariado no ta pa por nada bo ta sinta einan pa bo vigilá e gerensia ku tur eseinan i tambe bo tin e ròl pa bo invershonistanan ku tur eseinan doñonan di e kompania. Anto bo ròl tambe mester ta unu skèrpi na modo di papia pero ya nan ta bo ta haña diferente reakshon komentario ku tur eseinan. Ku e loke ku a wòrdu partí òf regalá ku tur esei di un otro forma ku bo ta bisa ku ku ki meta e kos aki a sosodé pa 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 yuda e e laga nos bisa e e kompania yega na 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 e e liña ke ta awor akinan kaminda si tabatin un aktuashon muchu mas skèrpi, diligente òf mustra e kosnan kon nan mester ta, lo por a evitá hopi di e kosnan aki. Definitivamente. Nos bai pa un break, nos ta bèk, nos ta den e último 85 minüt di e programa Kòrsou ta papia riba e tardi aki, nos papiando riba e tardi ku e Asosiashon di Penshonado di Ennia. Bo preguntanan, bo komentarionan tambe ta mas ku bon bini despues di e break aki. Djis nos bèk despues di e break kòrtiku aki. Lo tin hopi despedida den nos bida, pero solamente un delaster ayó. El Consolador t'ei pa hasi e delaster ayó aki unu sumamente memorabel. Pa mas ku bintisinku aña, El Consolador ta e fuente di sosten ora yega momento di yama nos ser kerínan ayó. Nos t'ei pa yuda bo ku entiero i kremashon, i kòrda ku bo por hasi entiero despues ku solo baha tambe. El Consolador. Mosa, bo por a bel Aqualectra pa mi? Bis'é no ku ainda mi no haña mi faktura di e luna aki. Mi no ta gusta paga mi faktura lat. Bel, ma no a tene di mi Aqualectra WhatsApp? Kua app? Bin wak aki. Awor ma por konektá ku Aqualectra via WhatsApp na 563 0135 i pidi mas su faktura di awa i koriente di un forma fásil i lié. Den ménos ku dos minüt, mati mas su faktura den mas su plan timan. Ata mosa, abo i Aqualectra aki si sa kon fasilitá mi bida. Mmm, e comida di si ta smak dushi y sabroso atrobe. Ma bon, papacito, ta bo so ta papia? Ma bo ta net mi ta bisa ta ki bo ta haci e cuminda cu semper ta smak bon asina. Tremendo! Wel, papacito, laga mi bisa bo, No ta un sekreto ku pa basta ratu mi ta hasi uso di Favora, e konsome kampion mundial pa sasoná i prepará nos kumindanan mi dudu. Wèl wèl dushi, p'esei mi ta sigui stima bosnan tur dos, tantu abo pero prinsipalmente Favora. Dushi yu! Favora, obtenibel na tur bon toko, minimarket i supermerkadonan. Agente distribuidor, Satex Agencies, ocho seis ocho, seis un sinkuenta i sinku òf ocho seis ocho, sinkuenta i sinku diestres ta nan number di telefòn. Mmm, Favor ta kompleto! E aña aki ta Lang, Nea, Buchi Eddy i Arvela. Nos hendenan di Boneiru, yes! Imaginá boso Nochebuena nos mesa bunita drechá. Ku paña di mesa speshal pa Pasku, dekorá ku flor di Pasku. Riba e mesa ta yonan virkant blanku, glasnan pa awa i biña di mangusá. Ice jug ku shampaña den dje. Anto bela pa kabi kompletá e ambiente. Kuminda sabroso. Pidi adelantá na mangusá usando e lista di fin di aña. Ham di fòrnu, galiña yená, ayaka, solomo, lomito anto tur prepará lèker. Pasku meinta mi ta sirbi arvela desayuno riba mesita spesial ku pan den hambon chukulati kayente. Awor ku mentalmente nos a kabe mira kon kos lo ta. Mi sa, mi sa, mi sa. Nos tur ta kontribuí ku plaka òf fortuna kart i yuda drecha. Tur esei nos tin ku hasi? Ekele kua. Drumi soña no ke tende di lanta hasi. Curaçao Office Supply na Fokkerweg 30 ta e úniko ku por supli tur bo nesesidat pa artíkulonan di ofisina. Nos tin nietmashin, calculator, gum, skrijfblok, pen, marker, kartolina, enfin, tur loke bo por pensa pa un ofisina funshoná optimal. I no papia mes di cartridge i toner. Tin pa diferente marka di printer. Awor tambe ku surtido amplio di stul na tur i koló. Tin stul ortopédiko speshal pa sekretaria, sí, pa duna un akomodashon dushi i relahá. No warda mas, no duda mas! Yama Curaçao Office Supply na telefòn 465 5962 i hasi bo pedido kual tambe por wòrdu entregá te na bo ofisina grátis. Òf, mihó, hasi nos un bishita awe mes na Fokkerweg 30. Pa tur bo nesesidatnan di ofisina, Curaçao Office Supply. Yo stima Djo, yo stima Djo, yo stima Djo. Wa, wowo sera, mi ta bisa danki Djo. Si Djo stima Djo, ken ta stima Djo? Mal manera, bon manera, Djo si stima Djo. Mane Djo ta Djo su manera, un tin mester di tantu splikashon. Ey, bo siña mi manera, ah? Mi por stima mi manera, mi por ta mi manera. Mi no por biba mi manera. Wel wel. Wowo sera mi ta bisa danki Djo si Djo stima Djo ken ta stima Djo mal manera bon manera Djo si stima Djo mane Djo ta Djo su manera un tin mester di tantu splikashon. El Tributo, honrando bida na bo manera. Nos ta bek den Kòrsou ta papia riba e tardi aki. Interesante asina aki rondó di e tema di Ene. Si bo tin pregunta, komentario, observashon, aporte, pensamentu, sinti bo kompletamente liber. Nos ta ku un tema ku ta hopi tékniko, asta den su momentu ban bisa di hopi atenshon mes. No ta tur hende ta komprondé i tabatin un pasividat tambe nos tin di rekonosé. Kio bo punto ei by the way? Hopi ta reklamá ku Pensionadonan tabata hopi ketu, tur ora e kos ta kana, no ta tin niun manifestashon, pero tabata hopi ketu. No si tende awor nos ta papia, pero dikon ta tin manera tòg un kietut ora e kos ki tabata den su den su momento, ora ku e fòrte na su máksimo, ta tin un silensio tòg di parti di pensionadonan òf representante di pensionadonan, señores. Di nos parti nos no tabata nos no tabata ketu. Nos tabata wara un momento pa nos sali den publisidat. Pero nos tabata organisando pensionadonan. Anto pa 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 laf ke ta parse nos pensionadonan no ta asina kombativo. Oh, aha. Manera un trahadó si ta. Manera Koffie a bisa ora ata ei, bo ta traha pa bo penshun, ora ku bo fecha di penshun yega bo ke bai ta un bida mas trankil pa bo gosa di bo oude dag, manera ta bisa na holandes. Si, bo ke ta bringa bo ke ta manifestá ta Anto bo ta bo tin ku bai bringa pa bo penshun ku bo trape. Paso hende di kos di barika yen di hende ku ta barika yen. Si, pero si bo no bringa, si bo no, si bo no vociferá bo opinion, bo tristesa, bo doló, etcetera, di otro banda e ta bay tin mas konsekuensha pa abo si. Dus ta tin, ta tin un, ta tin un sintimentu si ku di parti di penshonadonan a keda, a keda un silensio. Bon, ya, e ta parse ku ta. silencio, nos tur por mira e parti pafó, laga nos bisa externo, pero interno loke nos tabata haciendo, manera e presidente bisa, nos tabata purbando, trahando cu alma y curpa pa haya contacto cu e pensionadonan, esunnan actual of esunnan futuro tambe, pa por agrupa den e organisacion pa nos por sali dilanti cu tur esena. E grupo ta un grupo en berdad vulnerabel. Pensionadonan bo no ta bay haya nan facil pa sali bay manifesta manera otro gruponan manera sindicatonan ta haci cu nan miembronan so dos cos distinto akinan ya. Sindicatonan por ehempel cu nan miembro trahadornan por sali manifesta tene walk in walk out kesina pero pensionadonan nan no tin niun bende mas cu e compania na modo di papia ta unicamente cu cu e compania por ehempel compania A a cera seguro na Ennia. Ta di Ennia e ta cobra di esei. Dico bai seca su compania mes, pasobra su compania mes a sòru pa sera seguro cla, e ta cla cu nan a muri papia. Dus con cu bo mir'ele, con cu bo pon'ele, e e e e grupo ta keda un grupo, pasobra cuando bo bo ta hendenan riba e cierto edad, edad ta sigui crece, por ta asuntonan di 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 salud tambe ta manifesta, anto hendenan tin otro pensamento cu tur eseinan, ke mende e no ta un cos facil pa bo por bisa Ban organisa un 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 manifestacion pa mustra gobierno, mustra parlamento cu tur esey. E no ta bay di facil ey manera bo ta por ehempel cu sindicatonan otro combativo por haci por ehempel di maestronan di scol etcetera etcetera. Ke mende eynan nos tambe ta pensa den tempo di nos tempo den cierto forma Pero bo no ta bay logr'e asina cu un grupo di pensionado ke sea. Si bo wak bon awor ki na mes e reunion cu nos tin ultimo diasabra ey tabata basta bon bishita, pero ainda nos ta sigui traha pa miembronan cu ta, nos ta yama nan miembro, personanan cu ta cobrando pension caba, cu ta e prome grupo bo ta bisa di interes pa di Aspen, anto bo tin esunnan futuro cu tin cu bin cobra pa nan tambe join. pa hasi e organisashon aun mas grandi pa nos por ta mas kombativo ke mende buska laga nos bisa dentro di instansianan si ke gobièrnu ke esei. Awor aki nos tin bon koperashon ku un grupo sindikal ku ta reuniendo asina kinan pa pa eksponé e problemátiko aki dilanti di gobièrnu tambe. Pasobra no lubida den sindikatonan por ehèmpel ku e CBV, ku ta agrupá tur hendenan den zòrg, bo tin nan hendenan den CMC ku otro otro zòrginstellingnan, ta hopi hende tin ku ta kobrando, pero tin tambe ku ta trahando awor akinan ku tin nan penshon na Ennia. Awor, den un nota kisas tiki pesimista betaria anto nos ta pendiente di nos tin un tussenvonnis. Pendiente di un detaye importante cu ta un valorisacion di e propiedad na Mullet Bay, dus cu nan a active den nan buki den nan cierto grado, anto aparentemente no tin e balor ey. Anto loke wes a bisa claramente ta cu si resulta si e balor ta menos, anteor e dividendonan cu a paga, E dividendo ku a kobra i ora bo skucha bon tòg no ta asina tantu dividendo, ta ilegal i nan tambe lo bini riba e suma di e doshen piko mil konosí. Ke mendi ora bo skucha bon tòg, hopi hende ta optimista ku e resultado mas ora bo skucha e sentensia bon ta bisando praktikamente ta un chipi chipi mas por bin aseka, no masha kos pasobra ta praktikamente ta e dividendo ilegal eventually lo por bini bek aden. Mi sa su boso tuma nota di e analisa e parti bon ku ku boso hurista nan. Nota, anto mesun kos nos a tuma nota kon e kos ei tabata funshoná, ku bo ta kumpra un tereno pa dos miyon, despues bo ta kambi'é den bo buki a ser doshen miyon, despues bo ta ser kuatershen miyon, bo ta ser senkushen miyon, pa bo saka e sèn e balor ei fo'i Ennia. So Ennia si ta tin e sèn. Sí, sí. Bo a saka e sèn sin intenshon di tres'é bèk. Anto tur eseinan ta ilegal. Awor ki hues ke yega na stipulá kiko e balor ta pa wak si e dividendonan tabata espera esei ta un dje faktornan. Paso ainda tin mas faktor. Tin esunnan ku tin e 250 miyon ku ya kaba ta goedgekeurd. Anto loke bini despues te esun te kosnan ku tin ku hasi aña solvabel. Ya. Ba ba mas spera ki kantidat e ta pasobra tin hopi diskushon einan tambe en kuanto. Kuantu plaka realmente lo por rekuperá? I sí, pasobra no olbidá tampoko ku tin bia bo por bo por hasi sentenshanan, pero tin bia pa bo por logra realmente rekuperá e plaka aki e por tuma basta tempu i tin bia nos sa ku tin tin persona, organisashonnan eksperto den skonde propiedat, skonde kosnan i nos sa ku den hende mester tin personanan ku bon konosí den sosiedat komo personanan Master baké den den construccionnan cu practicamente bo no bo no ta yega, cu no cu no ta facil pa bo pa bo yega. Anto den e cuadro ei tambe e pensamento di nos nos ansar a bisa bo na cuanto dividendo nos ta cobra, ta uno. E di dos cos ta tambe si nos a tuma nota un par di luna pasa, un dos luna pasa, manera ordenansa di Banco Central ta pidi, Bankonan mester publiká nan sifranan i un par di luna pasá nos tuma nota di e sifranan di Ennia Zorg i Ennia Schade. I bo mira bo bisa e net profit, e net profit ta mas o menos entre nan dos aproximadamente un sinku pa seis mion. Ok, awor nos no sa kiko leven ta produci, pero dus e e pensamentu di doorstart, anto loke compania aki mes cu su cu su cu tur su branchesnan, cu tur su takinan produci, e ta pero un momento, cu un ganashi di sinku miyon pa aña cu lo mester bai na reserve ora ta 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 cuanto ta cuanto aña mi tin mester e no ta representa casi nada ta un gota riba un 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 tabla di hero na candela e berf i por ehempel i si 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 ene leven ta gana un tres miyon tambe lo bisa e montantenan e ta leu for dje trinta mil dus e doorstart ei no ta soni logico pasobra aparentemente tog E kompania lo no por produsi tantu ganashi pa paga e debenan bek na gobièrnu of na Hulanda. Pero ta dikon dikon bo ta kere ku ta papiando di di doorstart si ta tres miyon so? Dikon bo ta kere ta papia di trinta miyon? So ta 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 obligashonnan ku e kompania di seguro di bida tin den futuro ta over di nan nos ta papia. Anto si bo si bo ta ke wak ganashi, si bo ke wak winst, un kompania di schade òf di zorg, zorg sigur bo no ta haña. Si bo no ta haña masha winst. Pasobra ta tur aña SVB mester kita bo klientenan fei bo dor di subi e e e loongrens ei. I schade tambe no sa bo I schade no sa ku tin masha hopi preshon mes, ku bo wak kuantu outo ta dal pa dia so bo sa. Ku bo wak den ultimo dos tres añanan kuantu kas ta kima pa dia den pasado apenas un dos kas ta kima awor aki sinkuenta ta kima. I sigur outo outo tin segun hopi ta pèrdida ta pèrdida e ta pa mayoria. En bèrdat nos nos no por anto bo no tin bon sifra pa kompará ku otro kompanianan di kiko Levi lo por produsí di bèrdat paso bo por invertí kapital muchu mas grandi tambe i pasobra bo ta invertí riba un periodo mas largu por ta por tin mas generá mas kosnan tambe. I kòrda, e nos ta papiando di e sènnan ku a sali for dje kompania. Nos ta papiabo di ganashi dje kompania. Esei ta un otro chapito. Sí, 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 sí. E tònnan di miyonan ku a sali for dje kompania. Sí, no. Ideal ta mi ta kere konvensé di un otro forma. Tin un hende a pensa algun biaha na simplemente Laat mi con scucha oyente despues nos ta bini pregunta. Oyente bon tardi bon bini Kòrsou ta papia. Bon tardi. Hello bon tardi. Hallo. Si bon tardi. Eh bon tardi meneer. Meneer mi tin un pregunta pa e meneer ku ta sinta hunto ku Dafne. Mi ta gewoon un simpel gewoon un simpel trahadó mi ta hasi e pregunta aki manera Ami ta pensa. Wak meneer. Loke meneer a bisi, dokter a hasi meneer pregunta dikon pensionadonan no a lanta, no a esposa, pero ami ta kere kos, mi ta ploba kere. Pensionadonan tin hopi pensionado den bon kondishon, hopi bon den kondishon ku por sali manifestá. Pasobra dikon mi ta bisa asini? Si ta gobierno a haci e cos ey lo bo mira cuanto pensionado lo a pone Corsou cabe abou. Ta p'esey mi ta keda masha straño dicon niun pensionado no a sali of manifesta manera meneer ta bisa ey. Dicon mi ta bisa asini? Pasobra cu ami ta pensa cu no a duna e pensionadonan bon informacion. Anto pa nan tuma e kos ei na serio den kiko nan por bin haña nan en futuro e sobrá dianan di bida ku nan a sobra. Anto di dos, meneer, un por konsiderá Hanzari non grata? Di tres, el a hasi e kosnan el a nan a saka sèn na abundansia bai kuné. Kasi bo por bisa bo no por kulpa Hanzari, bo tin ku kulpa esunnan ku la yud'é, esun ku a yud'é saka e kos ei ilegal pero legal. Manera a komprendé? Ami ta mira e kos ei ku mester kuminsá ku e esunnan ku a yud'é. Pasobra Hanzari e por hiba e kos ei dilanti òf e por para gewon ku su man krusá, pasobra e no a mishi ku nada, e no a firma papel pa saka e plaka, e no a duna òrdu. El a portá, el a dil e kos, anto el a sinta pia riba otro, wak kon e chabalitonan, bandidunan, ami ta bisa, despensa ku mi ta usa e palabra ei, ku a hasi e trabou shushi p'e. Ami ta haña anto di kuater, meneer. Meneer ta laga Anzari keda hasi negoshi asina gewoon normal? Esei ta mi preguntanan. Danki. Danki pa meneer su preguntanan. Comentario riba e pregunta aki dus cu na opinion di meneer hi toch por a por hasi mas, agrupa hende, pone mas presion. Boso comentario riba e preguntanan, observacionnan di e. Bon, e parti di e e informacion, hustamente loke nos a splica cu nos a bini sigur mas cu un aña nos ta bezig caba pa duna informacion n'e miembronan of n'e pensionadonan pa haña nan lisa nan interes pa nan afilia cu tur eseinan, pero obviamente e cos ei nos tambe a cay atras, keda atras cu tur eseinan, pasobra ta un organisacion cu no tin masha hopi aña tampoco riba pia, nos a lanta na 2020, 2020. Anto ku nos a pasa den periodo di covid ku tur asina bien seka anto kaba nos a haña es kuminsá ora ku esei a pasa nos a kuminsá pone speed pa parti di organisashon pa yega na agrupashon di e hendenan. E ta lamentá bèrdat loke nos tabata deseá ku loke nos a logra te ku awor aki naturalmente nos no tin ku skonde riba esei anto Pa e parti di manifestacion nos tambe pensa diferente y otro cos pa haci ke eseynan, pero naturalmente si bo no haña e backing necesario na e momentonan cu bo ta aspira pa bo yega na tal cos caminda bo ta bringando pa interes di e totalidad, anto orinan bo tin cu wak di un manera of otro con bo ta haci yega na nan poco poco. Anto ori ultimamente kinan nos a mira ki cosnan ta pick up pa nos yega den e e direccion eynan. Pero naturalmente ta un long way, nos no a yega ainda, nos ta riba e caminda y nos ta avisa cu nos ta compromete nos mes pa sigui traha hustamente na bienestar di tur e pensionadonan di Ennia cu ta cobrando awor akinan y tambe esunnan futuro tambe cu lo tin cu bin cobra den e parti di e pension cu nan tin sigura na Ennia e orinan. E parti di. Banco Central ke esei nan ta laga presidente papia over di dje parti di Ansary mas splika kaba ku ya nos ta bai tambe riba e parti di entrega un petishon na Ministerio Publico pa hasi e parti di investigashonnan nesesario. Si, nos a scucha bo. Adelante. Hallo. Si, adelante bo pregunta. Nos a scucha bo. Adelante. Meneer, ta mi, si, meneer, ta mi mes atrobe. Meneer, wak-ki. Meneer sa kico ta ta un impacto pa Corsou? Si haci sikiera un esfuerzo, reuni, ley bisa un cooperacion cu ta 500 pensionado tin, cu e mester ta 200, manifesta, Laga e kos ta bai internashonal anto pa mundu kompletu sera konosí pa sa ta ken ta Anzari, kiko Anzari a hasi. Manera a komprendé awor dikon ta Banko Sentral. tin ku bai internashonal pa nan sacha su su nòmber. Ami lo m'a manifestá lake ku i bai internashonal, anto ora periodistanan djafó, prensanan djafó buska pa sa pakiko e ansianonan ta manifestá, anto e ora e nòmber di Ansary ta bin internashonal pa nan sa ta ken e tori ta. Ami ta asina ami lo hasi. Pasobra kiko ta pasa? Akinan na Kòrsou no ta gusta ta bon mucha. Ta nos ta úniko na mundu ku ta bai tiki zielig, bon mucha, ku mester hasi bochincha, no ku tòrnu ku bolbe. Ta asina nos nos mentalidat ta. Meneer a komprendé? Esei mi kier a bisa. Danki nos skucha meneer su su opinion. By the way, mi mi ta gani sa, boso sa di un kaso similar sa tuma lugar na kualke parti di mundu? Boso na altura di. Exactamente sèn for di No, no, pensioen fonds? no, si, boso sa di algun kaso otro kaminda Accionistanan a pluma un Bo sa di otro casonan den kisa den Reino of Europa. Bo sa tende bia segun bo ta den un field bo ta tende di otro caso similar esaki. Bo ta kore Dokter ta kore caso di di Madoff, Madoff. Si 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 si. Ta sen pensioen di hopi hopi hende miliarden tambe la saca. Si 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 si. Ta hende cu tin cu muri den piscalat. Si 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 y den pasado kiran tambe si bo ta kore bon tambe. Persona ku a perhudiká Deutz, mi ta por nomber awor aki tambe. Atrobe e tempu ei tambe tin hopi kuestionamentu rondó di e mesun figura presidente di di Banko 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 Sentral ku na e momento ei seguramente a a laga hopi un smak amargo atras. Ban bisa awor aki, si? Pa loke e meneer ta komentá over di internashonalisá. E e asuntu di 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 Ennia aki ta internacionalisa caba pasobra tin hopi onderzoek a tuma lugar, hopi investigacion y tur a saca afo con e meneer Ansary tabata atende aki asuntunan di Ennia ta pesey tur hende sa cu ta di mala fe e ta ta, ta roba a roba. Fuera bo ta bai ke sèn anto nuenen ta sa unda bo ta bai kuné, bo no ke pa nuenen sa tambe, bo no tin bon intenshon. Sí, sí. Probablemente bo ta bisa ku bo a invertí tantu den ene, pero ta tin informashon ku bo a invertí den kosnan di bo mes, industria petrolera di bo mes, en fin, etcetera. Bo a skucha oyente aki tambe. Oyente, bon tardi, bon bini na Kòrsou ta papia. Bon, bon tardi. Mi mi ke pa eigenlijk pasobra mi ta sinti ku e meneer no ta bis'é i no ta wòrdu bisá kòrda ku esei ta pa e públiko sa ku no ta tur e trinta i piko mil personanan ta kobrando e penshun kaba. Tin hende duru duru laga bisa yòn, edatnan basta hóben, trinta, kuarenta, sinkuenta aña, ku ta den e fondo di penshun ku ta na riesgo ei. Tin pensionado tambe acerca cu ta cobrando e pensioen caba, dus no necesariamente e pensionado, esunnan cu ta cobrando e pensionado nan mester mester demostra. Esunnan cu sa cu nan pensioen ta na peliger, cu ta basta hoben, brazo duro, tambe por sali manifesta. Mi ta kere cu e grupo ey lo ta e mayoria. Esey mi ta kere bisa. Anto e nomber di e meneer ta Bernie Madoff. Ku ta a tambe hasi un desastre anto esei ta milyar biyones biyones. Danki. Danki meneer Soporte den Kòrsou ta papia bèrdat tin bia bèrdat bo sa bo por pidi hende penshonado ku un bida trankil sali manifestá pero bèrdat ke obechi grupo mas hóbennan persona den kuarenta i piku ku nan sa ku kisa ora nan beurt yega e rato no tin nada asta ku e proposishon tin riba mesa awor aki E grupo ei boso ta mira sierto dinamismo bou di esnan ku ta aktivo ora ki bo bisa ku nan no ta kobrando ainda pero den un futuro serkano lo mester kobra i tòg ku si lo por hasi un diferen i i nan bo bisa pasobra nan seguramente si bo di binti trinta aña i den e afwekeling ta nan ta esnan ku seguramente lo ta víktima. Si. Hustamente p'esei nos a aserká esnan ku ta futuro penshonado tambe pasobra ora ki nan ta kliente nan ta pagando den e fondonan ei via nan doño di trabou pa nan kobra penshun manera bo ta bisa ei dòk anto p'esei nos ta aserká nan tambe pero ironia ta ku nos tin un mentalidat na Kòrsou ku ta ora bo yega muraya e ora e lus ta sende. Nos, nos ta stel uit, stel uit, ai, het komt goed, nos, nos ta wak, nos ta wak. Te ora ku no por wak mas, anto ora bo, bo ta laat. No tin niun hende ku a purba apelá na e sentido di konsenshi di señor Ansary i bisa pone bèk. Si nos a kòrda den un promé ku e kaso den apelashon aki, Na okashon el a atmití di ku lo mi buta e plaka ei bèk. Su yu muhé mes a protestá skòp basta ku, ma el a menshoná gewon di ban papia pa mi pone plaka aki bèk òf pone loke mester bèk. Kon bin tòg e trayekto ei nos, mi ta kòrda wes a manda nan bai papia i nèt ta un kombershon e kos a keda aparentemente. Mi ta puntra mes kon bin no a bai tras di e kaminda ei mas tantu? Claro, nos como pensionado no tabata riba e trayecto ey. Y nos a considera esey como gewoon un tactica den corte. Sí, no? Pasobra si nos comprende con e reunion a bay despues, el a bisa ta mi abogado a skibi e carta. Ya. Cu otro palabra, ami no tin mester tene mi n'e carta. I i bo puntra ami, e manera ki ta kere ku e sènnan ku el a saka ta di dje. Ya, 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 ya. Terwijl e sèn ta di kliente. Ey, by the way, tin asta hendenan lokal ku ta bisa bo te amo su sèn ku el a saka. Asta tin hendenan lokal. Pa falta di informashon. Pa falta, den un programa ki nan a mensiona bo ta spera bisa bo komo, pero te amo su sèn el a saka. Ta ke nos hasi tantu hetsa, tantu kos asina aki, te amo su plaka el a sali, el a Anto nos ta saka. usa komo ehèmpel esaki. Si bo ta spar bo sèn na un banko no, e sèn di spar ku abo ta bai hiba tur luni, di ken e ta? Di doño dje banko òf di bo? Korekto. Pasobra.